omoteneneri bwa bang'ina ime county yo wananigo amuganirie omugavana bwa county ya Kisii Paul Simbarati kubwaterana no mu women rep Donya Doris ase okoene kibunango bekabale emerobire ya bene nabo igo korigereria abasae abasubati bali bakogenda ase ense ya Saudi Arabia gochigokora emeremo nabo igo koene kiabunambali gochigo chandika gokwana nigo achonjora gati ebintu biri aganiti bichikorigererwa anene mono ebyombe biri bikoira abasubati gocha chinsemo chicha Saudi Arabia nabo igo emeremo ki bagochigokora orobotira senchira iyo bwekirano nabo igo gakitingwe bagopongesa mo women rep Donya gento ngenaro wetase ngo kwananga ngofom ngare committee ekomanyanga abantu abana bari bakoyanda isiko ngakibago etigwa nande ngakibago chibabero muchando ko bababwati abana baito ba ngentiru bakura abange isiko gakigento kirimo bwaterana na abana pamoja matokonye nintuku siko chizo bato botako bonge abana baito bachiro bakwerera abangororo anse egrupu ye ko chungusa ngaki abana bangakibako genda ranga ibako sona ngakibako irana egara abana baito bakonyeke ne sengenje botaka bwato nyari bato nandere tu asiro bana abana ko bako manoto singento ko mobeka ngaki agokora ngakingo makonya bachunguse gakibako enda banyora kende keke bakonyera abaiburi.